Anya laki din! Anyat kayat yo, tatang, sopas? Jak kayak, Kayat yo ti pansit? jak kayak, pinang, Kayat yo ti aros kaldaw? jak kayak, Kayat yo, taag pagatangak iti naimas asidaan yaw? Bulalo, tapno napigsa kayaw? jak kayak, pinang. Anya nga ron ti kayat yo, tatang? Kayat ko ti asawa. Anya? Makaas-asawa akon, anak ko. At to yung tikanam, tatang. Mangan kan, tapno daras kang agimbag. Jak kayat, Anya ti diyo kayat, tatang. jak kayat ti mangan. Agkapsot kayo, ano diyo kayat timangan. Nagalas ti ugali yo. Anya lakit din ni tatang aya. No nagalas ti ugali mi, saan da kan nga umay ikan iti kanam. Matayak la ko man. Anya man hindi tang ibagbagayo, tatang. Awan mutlat sir-serbik nagbibiyag. Anya't pagkaskastaan nyo, aya. Ayawan rik na yo, anak ko. Day talabag bagiyo ti pampanunutan yo. Tatang, Ay, lapdak Santiago, ngestap no maong kelakon. ibagayo nga rod no anya ti pagkaskastaan nyo. Kayat ko ti asawa. Anya? Kayat yu pa'y ti mga sawa? Nga uray laklakayan kayon, tatang? Wan, isa po landak iti asawa. Makas asawa ak. Anya lakit din ni tatang. Makas asawa mat gayam. Nagadupay lang artina. Pinang, sikaman ti magkisarita kini tatang. Apay aya, Manong Peter? Kaya't na pa'y mat gayam ti mga sawa. Iso agumurgura. Wen, ibagbaga na day ta. Ngamjak ikaskasaw. Kabaalan na pay laang aya ti mga sawa. Ken, hay na, isban na pa yung tisapin na. Anya rod ti aramidan ta. Kat di namat kayat ti mangan. Mangan tulat ta numabisin ni tatang. Saan tan apagparikutan day ta, Manong Peter? Ti pagsidda awak. Di mat laging bagan ni tatang. Mano na bulan ngagsaksakit. Manipod na itabon day dinanang, nang rugi mo na nagsakit ni tatang. Agsakit nga tawan no agin sa sakit laang. Diyak mo agkakapsot mo tilangana. Nagginad ti garaw na. Nagbuntog ang alngalan na ti kanan na. Slow motion. Anya nga tano isa pulak iti asawaan na. Barang pumigsa. Anya, sakit lang ti ulo day ta, Manong Peter. Saanin akabaalan ni tatang ti mga sawa? Nga ta. Ay na, anya lakit din aya. Dandani di na payin maipangato ti sapin na, mga sawa pay laang. Kaasi laang di asawaan na no kas pangarigan, Manong Peter. Tatang, may katagdigos ka. Adan insaga na kapag digos mo. Ay, jak kayat. Malami nak pinang. Anya? Talon nga daw asaan kayo ang nagdigdigos. Tatalong aldaw. Makatawan ko maa. Anya lakit din ni tatang. Agpiluso po manin ako nak. Umay kayo kit din, tapno na banglo kayo. Awan matlat sir-serbina. Ana banglo ak tawan mat asawa. Ay, anya lakit din ni tatang aya. Asawa man ti bagbagana. Kayat ko pa'y ngarot ti mga asawa. Agkakapsot kayo lang arutan. Mga sawa kayo pay laang. Anya ngarot ti kayat yo. Mangramasa kasta. Ay. Dakas day ta ibagbagayo, tatang. Apay ko maamang ramas kayo nga. Kaya't makasasawa ngarod. Ay, di yun ipilit ti kayat yo. Ta saan yun akabailan ti mga sawa? Sino tinangibagaan kabalan ti mga asawa? Siyak, tatang. Iti day tatawin yo, nagrakaya kayon. Saanin ang mabalain? Oho, tukak. Anya tukak? Agro-pro pa ka, tukak pinang. Ay, anya lakit din ni tatang. Ipilit na ti kayat na. Agsakit aklat ang arodan. Aging katag na nayon. Anya? Ay na, tatang. Amok nga awan sakit yo. Agin sa sakit kayo laeng, takayat yu pa'y ti mga sawa. Ay, talagang agsakitak. Agsakit yo, lokinton madamdama. Kataguri-gurak mo't inton bigat. Kasano ti pan nakaamoy yung agsakit ti ulo yo, kan agurigor kayo inton bigat?
Ibagak lang agsakitak agad agsakitakon. Ay, rumarak. Nana, papanan nyo nga ay. Inak agsapol iti asawak. Tulungan kayo amag natatang. Ay, di nakigaman. Kabalak ti magda. Ay, sus, tatang. Ay, ko. Naisaltak kayo. Anay, Ay, di kay nga minagan-an na. Apay ngayon ilutan ni tatang tipatong na. Anyat mapaspasamak, pinang. Naisaltak ata ipilit na ngamin timag na nga oray marigata nan. Kabalan na ka di timag na. Ang mga nukong kunana lang nga naisaltak. Kasla di mo amuti ugali ni tatang. Nuan anawa, ad-addain namot nga aramiden. Kulang sa pansin ni tatang. Anya? Nagpartak ba't nagnaitay anapan nag-CR? Kaslawan mo't saksakitin na. Anya lakit din ni tatang? Pambaritis talaga. Talaga, mo't pinang. Ay ayan na launay ti bagbagi na. Ibagbaga na agsakit, nga oray saan mat. Agpampambarlaang ni tatang. Pare Karyas, addam amo mabalo tinatay. Apay ngagsapsapol ka iti balo tinatay, pare Peter. Di mo kunain nga isukat mo ni bakit mo, pare. Sana na itati kayat ko asawan. Agsapsapol ni tatang ko iti asawaan na. Anya? Apaw, na yan day ta. Agsapol pa'y lang ni tata kator iti asawain na. Kitlak-lakayan lang aruday. Isungarot ti kayat na, barang agsubli ti gaganay-gayan na. Ireng-reng-reng na ti panangasawa na. Amukaw. Adda balo tinatay iti daya, paray. Amamom ni Nana Estela. Wain, amok. Napay ayan ni Nana Estela. Duan abulan abalo tinatay. Ingka kasarita, bareng kayat na pa'y timaki asawa, paray. Apay asinarong karanak, Peter. Kaya't nakaday nga asawaan. Sana, Nana Estela. Sana siyak ti mga sawakan ka. Asinaw. Ni tatang ko, agsapsapul iti asawaan na. Ay, agpada kami gayam ngagsapsapol iti asawa. Ay, ala, ibagamkan kwa na anak kasyagaan na amaki asawa. May asim pa akaw. Tatang, adan ipaasawakan ka. Ayan na, Peter. Aday di balayda. No kayat mo, mapantay di balayda. Tayong kaasawaanan. Ay, mayat nga ta nga asawa. Agpada kayo ka nung agsapsapul iti asawa. Iso asigurado nga ginusto kayo. Mapantang arodan. Nana! Ay, nagtakder kayo matadagosan, tatang. Kunak man no agkakapsot kayo. Nakunakan ka nga kakapsotak. Intan bayat anapudot pa'y. Anya napudot pa'y ngay bagpagayo. Ay, basta di mo ni kaskaso di bagak. Let's go. Nana Estela, iso ni tatang ko. Hi. Hello, Put. Ay, Peter. Kadang samot bagbagtit na. Awan tatang, ubing-ubing laang agsao. Umalsama ni tatang mo baraw. Ay, saan nga umal ni tatang ko, Nana Estela? Mababayin laang. Tatang, agsao ka na. Siyak ni Kator, Estrella. Anya, katok ko nam. Kator tinakan ko, kunak. Ay, kunak no katok ka. Katurgayam tinagan mo. Kwa, imay kami, tagsapsapulak iti asawaet. Ngiyawid na nga rudang kataw. Nagparta kasi mong bata. Awan ka di ti agungat, nayawid ka. Awan, iso nga yawid na kaon kataw. Agdandatan kas agasawa. Asino day tabakot, Manong Peter? Adama dito'y balay. Kabarbaro ananang ta. Kaya't mo asawan? Isuday tati asawaan ni tatang? When ading ko, kita man ni tatang, pimig sa idiaddan asawain na. Ngam kaslasan mat nga agdigdigos day tabakot. Pagkunamat pinang,
Madlaw mo't itibuok na. Nagangrag. Masikaw? Anya, masikog asasawam dita, Pinang. Buyong nalaang dayta, saan kat amasikaw? Ay ayatan ka, Estrella. Kaya't ka ngay kasar. Ay ayatan kamut kator. Kaya't kumut pa ikalay sakin ka. Nagpintas ka. Ay na, nagtar kamut kator. Ha? Apay ngayon parang mo nagiti op-opat ang ipan mo. Dua iti baba. Dua ba't iti ngato. Tas lang ipon ti rabbit Ayumay ka man kidi kator. Ha? Anyat aramiden ta, Estrella. Damang ko nga da dito ni nanang ko, kabsat. Asino ananang mo, kabsat? Ni nanang ko nga Estela. Uon, adda dito'y balay ni tatang ko. Anak na kagayam ni Nana Estela. Wen, anak-nak iti maikalima nga asawa na. Anya? Sakti buridek. Mabait man laang. Anya jay kinunam nga anak na ka, iti maikalima nga asawa na? Natay amin dagiti nakiasawaan ni nanang ko, kabsat. Tatang ko dyan na udian ang asawa kinkwana. Anya? Kastang agpaisaw, kabsat. Imayak, tanaamwak amaki asawa ka numanang. Ha? No talaga akayat ni tatang mo ni nanang ko, awan maaramida. Ngam tilaang maibagakit kastoy. Anya day takabsat, ibagam ko ma. Anday ko! Apay nga nagkagat ka. Ay, anday. Ay, lambing ko lang kan kaday, takator. Anya? Ay, day tuy pa iti kagat. Kas kamutla ason. Kasta nga may, hindi pa nagayat ko kin kakataur. Anya? Ay, ayatan kakator. Iso akagatak pa iday taagong mo. Ay, anay ko. Kinagat mo ti agong ko. Naisinan san. Ay, nagyot kakator. Ay, imbuto man kiti day taramay mo. Ha? Apay day to'y ramay ko. Basta, kayat ko lang nga igkamaan kataor. At to'y ti ramay ko. Ay na, nagyot nagiti ramay mo. Anay ko! Anay! Kinagat mo ti ramay ko. Anay ay. Apay nga dagapuanan ti kagat di tatakyag mo, tatang. Basol mo day to'y Peter. Basol mo. Anya basol ko, tatang. Di paasawam kanyak Apay ni Nana Estela. At damot puli na nga aso. Anya? Kasano kumaday ta? Ay, sa bali no aglambing ta kumagat. Anya? Ay, nagsakit dagiti takyag ko kinagat na. Agraman agong ken ramay ko. Anya? Yahaw! Kataor! Agsubli ka dito'y silaid! Yahaw! Madjakon, isubli mo day ta nga aso. Ay, babae. Ay, jak kayatan ti mga sawa. Anya? Basta, ibabawi kon day ta babae. Agkagat mat. Ay, umaya kun kataor! Ay, saan? Di ka umas asidag. Darabis mo. Jak kayat ti marabis. Di kan kayat nga asawaan. Umanaw ka sa tanas. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din, insurat ni Isagani Yalong Buliser. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. At yaman kamay, itingkay, panang tarabay.